Jesu Khristu sungah a zahtakhuai thuzui nu le pa u le naute, tuni a i zak lungdamna Lai Siangtho in Luka a lian 9 a neu 43 pan 45 dong hi a, tua sungah bang kigen hiam, bang i mu hiam cih leh Topa Jesu in ah a nungzuipite ngaih ding in ah limtakin na ngai un, thu khat kong gen ding hi ci-in, amah in ah mihing tapa mihingte khut sungah ki-apna le hekna thuak ding hi ci-in a gen hi. Tua thu a gen tak ciangin nungzuipite in tel zo lo hi. Bang hiam cih leh amaute tel loh nading mah in ah ki-imcip lai hi na ci hi. Tua ahih manin amaute tel lo ahih manin zong Topa Jesu kiangah a khiatna bang hiam ci-in ah na dong ngam lo hi cihna thu i za hi. Nungzuipite muhna ah Topa Jesu pen Messiah hi ci-in ah sang ahi hi. Ahi hangin ah tua hun lai-in ah mi pawlkhatte lamet mah bangin ah Messiah pen kumpipa David mah in mah bangin ah a galte tungah thaneihna tawh gualzawhna nei ding, thagui thatang tawh a zo ding cih lametna na nei uh hi. Ahi hangin ah Topa Jesu hong pai tak ciangin Messiah pen mite lametna bangin ah hi loin thagui thatang tawh zawhthawh thu tawh a zo gualzawhna a nei hi lo zaw in ah mite khut sungah ki-apna tawh, mite khutlum tawh haksatna tampi thuakin sihna tawh a si khit tak ciangin Pasian vangliatna tawh thokik pa Messiah ahihnate tuni-in ah i mu thei hi. Tua ahih manin Khristian nuntakna sungah zong khat veivei ciangin ah haksatnate i thuah tak ciangin, gentheihnate, natna satnate i thuah tak ciangin ah i biak Topa Pasian tungah khat vei ciangin ah uplahnate kinei kha thei zel hi. Ahi hangin ah tuni Topa Jesu in a nungzuipite tungah limtakin na ngai un, thu khat kong gen ding hi a cih mah bangin ah tuni-in zong ei Khristian thuzuite tungah thu khat hong gen dingin ah limtakin na ngai un ci-in ah eite hong ci kik hi. Topa Jesu in ah hih leitung hong gupkhiatna in ah ama i nuntakna a mulkimhuai mahmah singlamteh tungah a sihna tawh hong gumkhia ahih manin eite in ah tua singlamteh tung bang hong si Topa Jesu itnate i muan ding thupi mahmah hi. Khatvei ciangin i Khristian nuntakna sungah a diakdiakin ah tu hun ah mi pawlkhatte in ah Topa Jesu i minthanna vangliatna pan hong luangkhia thuphate a san nop mahmah hangin ama i gimthuaknate, ama i singlamtehte a thusim lo Khristian mi pawl tampi te om hi. Bang tawh kibang hiam cih leh ni nga ni, siangtho ni nga ni in ah Topa Jesu gimthuakna tawh sihna thuakin, nipi ni in ah vangliatna tawh sihna pan thokikin, tu in ah mi tampite in ah vangliatna tawh thawhkikna nipi ni Easter pawi, thawhkik pawite bek kham nuamin, ni nga ni a a thuak gimnate a phawk nuam lo tampi Khristian a kici tampi tak i kim a pam ah i mu thei hi. Ahi hangin ah tuni Lai Siangtho in ah bang gen hiam? Topa Jesu in ah amah gimthuakna tawh minthanna ngah ding cih mah bangin limtakin na ngai un a cih tak ciangin eite in zong i tel theih ding, i nuntakna sungah i nuntakpih theih ding deihna tawh nungzuipite tungah gen mah bangin eite tungah zong hong gen ahihnate i phawk ding thupi hi. Tua ahih manin nidang lai-in ah lai-at siampa khat in ah bang na gen hiam cih leh tu hun ah Topa Jesu i a tangko lungdamna thu a za nuam, a ngai nuam, a tung nuam tampi om mahmah hangin ah ama i singlamteh a pua nuam, a kisawn nuam pen tawm mahmah hi. Amah tawh kithuah nuamin amah tawh lungnopna hun hoih hun phate zang nuam mah napi-in ah Topa Jesu i gimthuaknate ah a zui nuam tawm mahmah hi. Ama i na lamdangte mu nuam mahmah napi-in ah, en nuam napi-in ah, ngah nuam napi-in ah, ahi hangin ama i singlamteh pen Khristian tampite in ah daipih ngam lo, zumpih ngam lo tampi om thei hi. Tua ahih manin Khristian nuntakna cih pen hih gupkhiatna hong piakkhia singlamteh tungah eite in ah hong itna a lak Topa Jesu i phawk ding bek hi lo-in ah tua itna tungah, itna tawh ama i nuntaknate hong piakhia singlamteh le Topa Jesu pen eite in ah i muh theih ding, tua singlamteh le Topa Jesu in eite gupkhiatna hong pia, eite tatkhiatna hong pia ahih mah bangin eite nuntakna sungah zong eite in ah tuate mite mai-ah i nuntakpih ding pen eite in ah lauhuaina, maizumna hi lo zaw in ah i kipakna, thupha i lakna in ah eite in i neih ding thupi mahmah hi. Tua manin Khristian nuntakna in ah bang tawh kibang hiam cih leh khedan tawh kibang hi. Neu lai in ah sangkah lai in zong mate khedan tawh eite in ah lai-at theih nangin ah khedan pen i zat ma in ah hoih mahmah napi in ah tua khedan kizat theih nadingin ah tem tawh ki-at in tua pan a sunga lai tungah a piangsak thei, a ki-at thei tuate hong dok tak ciang bekin ah lai ki-at thei pan hi. Tua manin Khristian nuntakna zong pen eima i manphatna, Khristian thuzui khat i picingnate pen tua khedan mah bangin ah eite in ah nisim in ah i zat theih ding. Khedan pen tal lo in ah, tem tawh at lo in ah hi leng pen hoih mahmah napi in ah, a hangin ah a kimanna, a kizat theihna om lo hi. Tua manin ah ei Khristian nuntakna pen khedan mah tawh kibangin eite in ah i zat sim in ah eite nuntakna pen ni khat khit ni khat pen hong bei semsem ding a, a hangin ah tua beinate eite in ah lau loin eima i kimannate mite mai-ah thuhoih thupha ei zong in ah gamtat hoihnate tawh i lakkhiat zawhnate in ah Khristian picinna Topa Jesu mahmah in ah singlamteh lampi tawh eite hong gupkhiat mah bangin eite in zong tua khedan mah bangin mite adingin ah a ciapteh huai, mite adingin ah a kimang vannote suah ding pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni Topa Jesu in ah eite hong tel dingin ah limtakin ngai un, thu khat kong gen ding a cih mah bangin ei Khristian nuntakna sungah zong, Khristian nuntakna sungah na khempeuh Topa Jesu ama i minthanna tawh thawhkikna Paska pawi, thawhkik pawi eite in ah i dawn nop leh ama i gimthuakna Siangtho ni nga nite zong a eite in ah kilawm kituak takin thukhen, thu khong ngen ding, pumpi kidengna, an tan thun ngennate i neih zawh ding, tua bang tawh nuntakna in ama nuntakna sungah eite a kihel i thei pan a, ama i nungzui kiciante i suak thei pan ding a, tua panin tua bang i hih zawh tak ciang bekin ah ama i singlamteh tung pan hong luangkhia thuphate eite in zong a kilawm kituak takin ah ngah thei pan ding hi ci-in ah thute eite in ah i phawk den ding thupi hi. Biak Topa Pasian in ah a telsiam ni in ah thupha hong piaksak ta hen. Amen.